Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng găp ding hmư̆ mơ̆ng sang dŭng săp lu mơ̆ng ala Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn jih jang ƀuôn sang drei thâo ênuk anai klei kơnuk kơna tơjuă ngă sat mơ̆ng phŭn dô dih. Êlâo kơ thŭn 1975, lĕ adai kơ thŭn 1975 truh kơ thŭn 2024 anai. Mơ̆ mơ̆ mdei srơi mlam ôh, kơnuk kơna ngă sat. Ƀiădah hlăm ti čar Mi dih, ƀiă čơ pia anŭn, sĕ si pia anŭn nhân quyền anŭn, phung Mi anŭn ñu dưm leh kơ klei CPC leh, kơ klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Ƀiădah ñu vẫn tơjuă ngă sat nanao mơ̆ kơ anăk ƀuôn sang drei. Si ngă drei, cách đối phó Yuăn pia kơ klei anai. Snăn drei ƀuh klei cách đối phó anai jing drei ƀuh hlei pô cung cấp thông tin drei, ƀuôn sang drei, anăk Đêga drei, Yuăn pia gậy ông đập lưng ông. Tơdah mơ̆ ƀuôn sang drei ôh, ru ôh Yuăn anai, Yuăn mơ̆ dưi ngă kơ drei ôh. Yuăn pia nhập gia tùy tục. Ñu dôk ala lăn hma drei, ƀuôn sang drei, đang lĕ ñu tui hlue drei, ƀiădah drei tui hlue ñu. Anŭn klei anai ñu trái ngược Yuăn pia. Si ngă drei ƀuh. Đơ anăk Đêga drei mă bruă kơ Yuăn sơăi. Mni kơ Yuăn sơăi. Ru Yuăn sơăi. Leh anŭn blŭ kŭt anăk Đêga drei. Leh anŭn djik djak anăk Đêga drei. Drei dôk čar anai čar dih, jih jang bruă anăk Đêga drei ngă. Kơ Đêga drei djik. Lĕ djak. Kâo ƀuh hlăm Facebook lu pô msĕ si bình luận kơ klei phung hmei ngă YouTube mă tha thung ayŏng adei drei đấu tranh klei anai. Djik djak. Leh mă bruă hlăm kơnuk kơna anŭn mơ̆ prŏng ôh. Tơgŭ đôč. Msĕ si Hiêng Ang Rơlan Lâm ñu pia tướng Rơlan Lâm, giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Mà giám đốc đôč, nhưng mà có làm được cho dân hay không, Yuăn pia. Đó mới vấn đề. Dôk tơgŭ klei phiăn Yuăn đôč. Hmư̆ asăp Yuăn đôč. Kơ anai hĭn ñu ra lệnh wĕ. Xây ñu pia cơ sở hạ tầng lăn klông ƀuôn sang drei. Dưi mơ̆ hă ñu ngă mơ̆ dưi ôh. Ñu ngă kơnuă đôč, arăng pia ngă kơnuă đôč. Asei mlei ñu anăk Đê. Amĭ ama ñu kiăng ñu pia rah Đê. Ƀiădah ao ñu ôh, ao phung ñu pia anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ si ngă. Ti glông mlâo biăp, ti gŭ Satan. Ti glông anŭn anăk Đê drei. Hlăm klei mĭn ñu anŭn, klei mĭn sat čăm djai anăk Đêga drei. Snăn yơh, ƀuôn sang drei anŭn. Ih ƀu hmư̆ ôh klei ƀuôn sang drei dôk hlăm čar Mi, ƀuôn sang drei msĕ si ayŏng adei drei si Y Duyên, Y Mut, lĕ jih jang mă bruă anŭn čang kơ anăk Đêga drei collagen. Laĭ kơ phung ayŏng adei ƀơi Mi dih, snei sĭt dih, ƀu hmư̆ ôh asăp. Ih hmư̆ anŭn asăp kơnuk kơna Cộng sản đôč. Mông anai ih laĭ tơ̆n, msĕ si ih laĭ tơ̆n klei ih dưi. Mông sơrơi adai ih mơ̆ mơ̆ klei dưi ôh. Mông anŭn kơ ih ƀuh, ih čŏk kơ ama hia kơ amĭ ih. Lăn anai čuah ga anăk Đêga drei ti Ƀuôn Thuột, ti Tây Nguyên anŭn, ti Ma Tinh anŭn. Jih leh, hrŏ leh. Ênuk ih anai, mơ̆ lăn jik bruă ngă hma. Pla mŭn kơtơr. Pơ anŭk anăk kơčô ih hrơi adai ƀu mơ̆ ôh. Snăn ih, Khua Yang Yêsu laĭ snei. Ih đăm hia ôh kơ kâo. Ih hia wĕ, hla kơyâo mơtah, arăng ngă sat. Snăn ênuk dŭn ai drei ih gao leh, ênuk drei dôk đuôm. Tơdah drei ƀu gir ôh, srăng anăk kơčô drei anŭn srăng ư̆ ya pa prŏng, ư̆ ya pa thŭn. Ƀun nao, rin nao. Yuăn pia nếu mà không hy sinh đời bố thì làm sao củng cố đời con. Drei hy sinh. Msĕ si brơi dih drei ƀuh phung 48 čô ñu săn asei mlei Yuăn pia hy sinh. Klei hy sinh ñu anŭn hơtuh thŭn tê, hơbâo thŭn tê mơ̆ wơr ôh. Snăn jih jang drei huĭ klei djai anŭn. Drei djai hĕ ai mang. Snăn mơ̆ hmei dôk ti ala čar dăp ngư Thái Lan anai drei ƀuh. Ƀiă mơnuih đôč kơ klei ñu pia anŭn hưn dah klei kơnuk kơna Cộng sản ngă sat anăk ƀuôn sang drei. Ƀiă hmei thâo klei hậu quả, arăng răm ruih truh lơmăn hmei, arăng tiŏ čăm djai hmei, msĕ si klei Y Quynh, arăng tiŏ mdjai Y Quynh. Arăng ngă sat kơ Y Quynh. Ơ yă, kơ yua Y Quynh anŭn sa čô mơnuih đấu tranh, ñu pia anŭn người thượng vì công lý. Ƀiădah ghép tội, msĕ si rơpia anŭn kơ klei pirat, snăn ƀuôn sang ih đăm tui hlue ôh, mơ̆ ôh. Msĕ si hmei pô, mơ̆ mơ̆ ngă sat ôh. Mơi pô mơ̆ mơ̆ pơblŭt ih ôh, mơi pô iâu mthưr tơ ƀôn sang drei sa ai hrăm bĭt. Ƀu kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mă wĭt lŏn ala drei. Snăn ñu lĕ drei mơi anŭn phung phản động, ñu pia phung chống phá, đơ phung chống phá msĕ si Y Thiếp, msĕ si Rah Lan Lâm, msĕ si Nay Lương, pô anŭn chống phá anŭn. Msĕ si Y Duen, Y Mut, Y Quynh, lĕ ayŏng adơi mơkăn ñu mơ̆ chống phá ôh, phung anŭn sĕ ngă. Phung đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về tôn giáo, đấu tranh về ñu pia người dân tộc bản địa. Tơlơi arăng dưm, tơlơi soh tơ anai, tơlơi soh adih, đăm tŭ hlue ôh. Wơ̆t Mi pô, wơ̆t Prăng pô, wơ̆t ñu pia anŭn, ñu pia nhân quyền, ñu pia anŭn mơ̆ mơ̆ lač ôh tơlơi pơrăt. Jăn drei đôč tơlơi pơrăt. Msĕ si bà Mary Lova anai. Ñu lač tơ̆n msĕ si tơdah tơlơi anai kơnuk kơna Thái ba wĭt Y Quynh anŭn, jing ñu soh hlăm hơdră, hlăm čar Thái lĕ čar quốc tế. Dih hmư̆ laih. Laih pô mơkăn laih sĕ mơ̆. Arăng đấu tranh, arăng đấu tranh nanao, ih lăng lĕ đài VOA, ih lăng đài RFA, ih lăng đài mơkăn ƀuh yơh. Arăng dŏng anăk Đêga drei sa ai, sĕ ngă drei hmư̆ hĕ sŏp kơnuk kơna Yuăn. Ih ƀuh yơh. Kâo thâo ih dŏ hmư̆ kơnuk kơna Yuăn yă yă. Kâo ăt tôm dŏ ñu mơdơ̆ng tơ sang ñu rŏng mơ̆ ayŏng amai adơi. Kơ tơlơi nao hrăm, tơlơi hră, tơlơi đaŏ, ti Ea H'Leo, ti sang mục sư Mai Hồng Sanh. Anŭn hình như là năm 2009 hay 10 đó. Laih ñu anŭn ñu nao pơrai sang kơ ƀing ti anŏ Mai Hồng Sanh anŭn, ti anŏ Ea H'Leo anŭn ñu laĭ tơ̆n Mai Hồng Sanh mở trường thần học đúng hay sai? Kâo laĭ đúng. Ñu laĭ không đúng. Nhà nước, ñu laĭ cộng sản nhà nước, ñu laĭ nhà nước Việt Nam chưa công nhận. Kâo laĭ ƀu thâo. Kâo ƀuh arăng pŏk sang hră. Nao hrăm tơlơi Ơi Adai blŭ, kâo ƀuh djơ̆ yơh. Ƀu djơ̆ ôh, soh. Ñu ép ƀuh kơ snăn anai, ayŏng adơi drei anŭn đa lĕ hơngah kơ pô anai, đa hơngah kơ pô adih. Hlăm jih jang anŭn mơi thâo mơ̆ tơlơi ih ngă, tơlơi ih laĭ, ƀiădah jih jang anŭn. Tui si hrŏm hră Ơi Adai ñu laĭ anŭn, Yakơ dêh 1 lăn 22. Yuăn laĭ snei Yuăn laĭ. Hãy làm theo lời, chớ lấy nghe mà làm đủ mà tự lừa dối mình. Ih đăm ngă ôh tơlơi ih blŭ, ih blŭ snăn tui hlue ih blŭ brơi mơak kơ kơnuk kơna cộng sản đôč. Ƀiădah hlăm ih tui mơ̆. Snăn tơlơi anŭn răm rai đôč. Snăn drei ƀu thâo krăl ôh, mông ƀôn lan pơtao Ơi Adai ñu truh. Mông lŏn anăk Đêga ñu jing, drei ƀu thâo krăl ôh. Ƀiădah anŭn brơi ayŏng adơi drei prăp mĕt mơ̆ng anai yơh. Ih ƀuh tơlơi đăp nang, đăp nang, ană ti msĕ si ti Ukraine, ti Israel, ƀiădah ƀing đĭ đĭ mơ̆ tơlơi blah. Snăn mơ̆ kơnuk kơna laĭ tơ̆n drei đăp nang tơ Ƀuôn Thuột, tơ Dak Lak, ti Pleiku, Dak Nông, Dak Mil, đăp nang yơh tơ Hà Nội. Drei thâo krăl ôh mông drei bom Mi hĕ, bom Prăng hĕ, bom Trung Quốc hĕ blah tơ̆n drei thâo krăl ôh. Ƀuh mơ̆. Snăn jih jang ayŏng adơi drei sa ai gŭ kơdơ̆ng yơh. Gŭ kơdơ̆ng yơh. Mơ̆ mơ̆, tơdah ih gŭ ƀiă mơnuih, čô tơ čô ñu srăng ñu pơmdjai. Ƀiădah drei gŭ msĕ si ƀing Ukraine anŭn. Ƀing Karen anai. Myanmar gŭ jih jang, đet prŏng, đet đưm tih, đơ pal gŭ jih. Djă tơ pơ mơ̆ kŭk djă kŭk, kơ mơ̆ wang djă wang, kơ mơ̆ gă djă gă, nao ur huyện, ur dêh sa, nao tơ tỉnh anai, anai tỉnh adih ur kơ gŭ sa blư̆. Ñu đăm djai lah, mơ̆ng drei mơ̆. Anŭn arăng dlê kơ tơlơi hrăm dŭm hră Ơi Adai ñu laĭ tơ anŏ thành Yêrikô. Anŭn đe pia anŭn ƀuôn Yêrikô. Hlăm ƀuôn Yêrikô sĭt ngă, phung ñu pia Kaleb anŭn sĭt ngă, Yôsuê anŭn djă 10 mta tơlơi phiăn sĭt ngă, đa sa hrơi sa blư̆ ur. Sa hrơi sa blư̆ ur. Kơ 7 hrơi 7 blư̆ ur sĭt ngă, hô một cái Yuăn pia anŭn. Tlưh yơh, nơ̆ ñu pia anŭn Yêrikô anŭn. Snăn mơ̆. Drei djă phao kơtuang hrơi 11 mlan 6 dih anŭn, ƀiă mơnuih đôč. Laih tui ñu. Guah mlam anŭn drei, mơ̆ guah ưm anŭn drei ñu. Ƀiădah tơdah drei sa ai hrăm bĭt mơ̆ng Tây Nguyên, mơ̆ng miền Bắc truh miền Nam anai ur sa blư̆. Ur tơm mơ̆ sa mlan hăng krah mlan anai. Kơnuk kơna ñu cộng sản ñu tlưh hă ñu ƀu wĭt tơ lŏn drei. Tơdah drei mơ̆ čang ñu pia anŭn tuh rah đah klang ôh. Ƀiădah drei ayŏng adơi drei mơ̆ ai ôh. Anăk Đêga drei mơ̆ ai ôh. Ai hăng Yuăn đôč, ai. Ai hăng ƀing phung ƀuôn sang kơnuk kơna Yuăn đôč, mơ̆ ai ƀuôn sang drei. Samơ̆ blŭ anai ñu laĭ tơ̆n mă sơ̆n blŭ plĕ, blŭ plĕ. Hlơi pô, mơ̆ pô song lŏ anai, mơ̆ pô song nhắn tin lŏ. Mơ̆ pô song kết bạn ôh, mơ̆ lăng song huĭ. Huĭ anŏ anai msĕ si phŭn dô anŭn. Khua Yang Yêsu nao tơ anŏ Getsemane đĭ nao wah lač tơ̆n hlăm phung 12 ƀing kơna ñu pĭt. Laih anŭn ñu laĭ mơi srăng tui hlue ih tơl djai sai. Ƀiădah anŭn sĕ si Pêtrôs anŭn nao tơ anăp mơnuih lu anŭn, ơ, phung anai yơh, ñu anai yơh, bĭt Khua Yang Yêsu, klah đuaĭ, ñu klah. Ih ƀuh mơ̆. Snăn jih jang drơi, drơi klah ih rơnŭk anai. Hrơi adai anŭn ih hia. Hrơi adai anŭn ih hơ̆k mơak ih hrơi anai. Hrơi adai ih hia. Hlăm phung hia srăng mâo tơlơi mơak. Snăn kâo čang brơi ayŏng adơi drơi sa ai hrăm bĭt kơ tơlơi krŭ kơdơ̆ng hlăm anăk Đêga drơi. Yua dah ih đấu tranh quyền lợi ih mơ̆n. Djŏ quyền lợi mơi ôh, mơi kơ yua dah mơi anŭn quyền lợi mơi anŭn sĭt ngă quyền lợi mơi, mơi dŏ tơ lai ta tơngao, ta tơngao laih. Sơrơi adai mơi nao tơ ta tlâo, mă ta tal pă. Quyền lợi ih, anai hĭn ih, anak ih kĭn mâo anŏ ngă hma, hlăm dơ̆ng pơ̆k hlăm sang, čô ih mơsĕ mơ̆n kĭn mâo bruă mă mơ̆n lŏn čih laih. Snăn ih pô tự liệu, tự mĭn mă. Snăn. Mơsĕ si anŭn Yuăn pia anŭn không có lửa làm sao có khói. Tơdah ih mâo ur driâo ôh, tơdah ih mâo ngă ôh, arăng quốc tế mơ̆ thâo phat kơđi ôh. Ih dŏ nao snăn arăng mâo mơ̆ng kra tơ ih ôh. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu.